Tuni nikho a hi Pathen in damna eipeh a, duty a, Lambung a hi kahung uva, hitia chu sun a hi neokhat hijongle, chate hihen lang, loi le gol hihen lang, hijongle amaho jousen, thil ho jouse hi, kipana ding hijongle kipana anei uva, khelna thei a hijongle khelna thei a anei diu ahi. Podoh thei khamkham mipi gamu thei dinga neokhat hijongle gabol te tia hi kahung kigot ahin, kathem e, achuti e, khati e tina hilouvin, loi le gol ten aphat phatna, nuina ding a nei, kipana a nei, neipeh diuvin katemna le kataona ahi. Hijeh chun hitobang phat ho bol thei dinga eipeh jeh in amasapen pen in Pathen kathangvah in ahi. Leiset chung hi Pathen in, leiset chung hi ahin semin, leiset pumpi vannoi leiset ahin semna chun, leiset hi athenga ahin sem ahi. Athenga ahin semin, hiche a vaihom dinga chun Adam le Eve ahin semin, Adam le Eve a kona chun mipi tampi tah aban ban hiche chun ahung machal jingin, mipi chu ahung pungin ahile, leiset chunga chonsetna le khangitlouna atam behseh phat in, twi in ana sumang tan ahi. Hijeh chun avelin Pathen in hinkho chu mipi a ding le mipi ho ngailutna ahin nei jeh chun asemsa mihem chu sumang soh louvin, Noah te insung ahin hoidam kit in, ahile mipi ahin sem kitna chunga chun mihem ho jouse khansetna, chonsetna, khangitlouna ahung dimset phat in, hiti chun Pathen lunghanna chu achu kit tan, ahinla Pathen in hiche hi suhmang ding, twi le mei a suhmang ding ti chu anom pon, ahinle ama eingailutna jal uvin leiset chung hin ahin semna chu, hiche leiset chung hi tia igel diu tai. Hijeh chun leiset chung hi akanga ana sem, athenga ana sem in, ahinla phat chomkhat jouvin leiset chung chu chonsetna le khangitlouna adimset phat in, hiche hin mi jouse khangitlouna adimset phat in Pathen lunghanna ahung chu kit tan ahi. Mipite ding lunggelna ahin nei jal chun, eiho khangitlouna ho, ateng le mi jouse, lungsat lunghan vai kiti poi, guchat kiti poi, phatmo kiti poi, ju le sa kingolsa kiti poi, khangitlouna kha, leiset chunga chonsetna mi jousen adimset phat in, Pathen lunghanna achuh phat in, Pathen in mihem eiho ding eingailutna einei nalai jeh uvin, hichu leiset chung chu hiti chun neochan lunggel hung kinei in, hiche hin nikhat teng le nang le kei ipi ham ibol, ipi ham itoh, thilpha igel ham, thilse igel ham ti chu eima chung cheh in kikhol utin, hijeh chun mihem le Pathen kikahna chu gamla tah ana um phat in, mihem ho ngailutna jal a chun, asemsa mihemte angailutna jal a chun, hiti chun, eiho dingin chonsetna khangitlouna ho jouse lahmang ding tin lunggel ahin nei tan, ahin ladoh tan ahi. Ahile ahin ladoh chun, ichonsetna ho chu hiti hin, akha thel thel in phatmona chonsetna jat chom chom hiti chun aladoh tan ahi. Hijeh chun eiho dinga, mihemte dinga agel pen tah chu hiche hin Calvary Cross a eiho eilhatdam tauvin ahi. Hichu amu jousen, thil ho jouse, eiho dinga isetna um jongle phatna kisem phat utin, apha hon jong phatchehna inei diu, ahat hon jong hatbena inei cheh na diuvin mipi temna le taona kahin nei a, hiche neocha jongle bol thei khamkham a kahin bol ahin, hiche kibolna chunga hi, seikhel, bolkhel, ahoimo um jongle mipite henga Pathen min ngaidam kahin tumin ahi. Ahinla kachaina keiya khat kasei kit nom chu, duty a pang hen kati poi, koi kati poi, Pathen deilou tampi hi mihem in inei ho jouse, tuni nikho a dingin chih mu a kipat in, inkho chonsetna, iphatmona jouse hi kisemphatna le, kitilkhouna lampi in nei joute ti hi achaina keiya kitemnau ahi. Pathen kathangvah e. Amen.